بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Пыдощэж ди дерсхэр гьэкъидэм ехьэлӏауэ фӏэщхъуныгъэ Аллаху Тэхьэлэ дыкъэзыгъэщӏам пэжу ар къыдгурыӏуэу дызэрыбгъэдэтын, абы хуэфащэмрэ хуэмыфащэмрэ тщӏэжыныр, абы нэхъапэ зыри щыӏэкъым. Ара дыкъезыгъэлынри ди къелыныгъэр зыбзыщӏар икӏи. Абы дытету дыкӏуэцӏрыкӏыурэ иужьу щытахэтыр къэдэрым и ӏуэхум тепсэлъыхьа, ар зэфӏэкӏа. Абы иужькӏэ ахэр псори ди фӏэщ хъуа, фӏэщхъуныгъэ быдэу ди гум хыхьа жерити, ар зэхуищӏыжри зы пычыгъуэ хуэдэу адэкӏэ Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и дей абы теухуауэ ди фӏэщ хъун хуейм и гугъу ищӏа. Нтӏэ, иманым и рукнхэр хы мэхъу, ара? Аллаху Тэхьэлэ уи фӏэщ хъуныр адэкӏэ мэлэӏичхэр, тхылъхэр, лӏыкӏуэхэр, къэдэрыр, къемэт махуэр. Мис ара и купщӏэр икӏи дэ Аллаху Тэхьэлэм теухуауэ жытӏа зы пычыгъуэ гуэр. Адэкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам бегъымбархэр уи фӏэщ хъун жиӏэу иману къыхэхуэр абы щыщщ дэ ди бегъымбар лъапӏэр алейхи сэлату уэсселам уи фӏэщ хъуныр икӏи ар уи фӏэщ хъун хуейуэ зэрыщытыр ар тщӏэн хуей. Абы теухуауэ зыри химыгъэувэу цӏэ лей щытхъу хуэдэу къыхимыгъэщу сэйиди нэгъуэщӏи занщӏэу жиӏа Ат-Тахауи рахьимэхуллах, Уа инна Мухьэммэдэн абдуху аль-Мустафа жери. Мухьэммэдыр Аллаху Тэхьэлэм и пщылӏ гъэлъэпӏауэ къыхэгъэлъэпӏыкӏауэ щытщ жери икӏи. Сэйиди нэгъуэщӏи химыгъэувэу и цӏэ дыдэр жиӏа, и цӏэ дыдэр жыпӏэмэ, бгъэпуда къикӏкъым, атӏэ езы Аллаху Тэхьэлэми ауэдэу къыхигъэща абы и цӏэр, мыдкӏэ хьэдисхэми къыщыхощ, абы къикӏкъым ар зыгуэркӏэ бгъэпудауэ, атӏэ Мухьэммэд жарэ зэхэпхыу щытмэ, Мухьэммэд псалъэ зэхэпхамэ, дэ ди бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и гугъу ящӏу, а лъапӏэныгъэр къыпхэщын щхьа, сэллаллаху алейхи уэсэллэми алейхи сэлату уэсселам жыпӏамэ, мис абдей абы зэрыхущытыпхъэм хуэдэу ухущыта мэхъу. Армырауэ къыздезэгъым дей, къыздемызэгъым дей, мис а сэйид псалъэр хэзыгъэувэ цӏыху щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ тэхьиятым укъыщеджэм и дей, Аллахумэ сэлли аля Мухьэммэд уа аля али Мухьэммэд жиӏэ. Мис абдей Аллахумэ сэлли аля сэйидина Мухьэммэд уа аля али сэйидина Мухьэммэд жи. Е ашхьэду ан ла илахэ иллаллах, ашхьэду аннэ Мухьэммэдэн жытӏа. Абдей уа ашхьэду аннэ сэйидана Мухьэммэдэн жытӏэу. Мыдэн дей уеблэмэ езыгъэлей абы фӏэӏэбыкӏыжу Къурӏэным икӏи Мухьэммэд псалъэм ипэкӏэ сэйид псалъэр хэзгъэувэн урихьэлӏэнкӏэри хъуну. Абы есащи, ар жимыӏэу щытмэ, ар имыгъэлъэпӏауэ, пщӏэ хуимыщӏауэ ауэдэу къыгуроӏуэри. Ауэдэу щыткъым ар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъ лъапӏи цӏыхухэм ящыщу бегъымбархэм псоми япэ зэритыр икӏи псоми я сэйиду зэрыщытыр икӏи дэ ди фӏэщ мэхъу, ауэ а псалъэр къыздэгъэсэбэпыпхъэм дей къэбгъэсэбэпын хуей. Къыздезэгъми къыздемызэгъым дей хуумыгъэуву. Уа инна Мухьэммэдэн абдуху аль-Мустафа жиӏэ. Мухьэммэдыр Аллаху Тэхьэлэ и пщылӏу игъэлъэпӏауэ зэрыщытыр ди фӏэщ мэхъу. Абы и гугъу тщӏа уэ набийюхул муджтэба и бегъымбару икӏи ари а Мустафам хуэдэ дыдэ къыхиха, хигъэлъэпӏыкӏа. Уэ расулухул муртада арэзы техъуу цӏыхухэм къахихауэ лӏыкӏуэу щыт жери икӏи зым дей набий жиӏа, адрейм дей расул жиӏа, тӏурикӏи зэрыбгъэдэлъыр къыхигъэщын щхьэкӏэ и набийу икӏи расулу зэрыщытыр. Ахэм псоми я гугъу тщӏа дэ, ара? Тщӏа. Ущыӏэ? А иджыпсту жытӏахэр щыта? А? Пщӏэжрэ? Зыгуэр щыӏа? Диным и гугъу тщӏа дэ? Ауэ фӏэфӏщ апхуэдэ жэуап. طيب. Адэкӏэ къыхигъэща дэ ди бегъымбар лъапӏэр алейхи сэлату уэсселам зэрыбегъымбарыр, зэрылӏыкӏуэр ди фӏэщ зэрыхъум хуэдэу, абыхэм я гъусэу уаннэху хатамул анбия е уэ иннэху хатамул анбия бегъымбару щыӏам я хатаму, я хатаму зэрыщытри ди фӏэщ хъун. Хатамыр мыхъуру иужькӏэ трагъэувэжра. Яни иужь дыдэу ар бегъымбару Аллаху Тэхьэлам къызэригъэкӏуэжар, абы иужькӏэ бегъымбар зэрыщымыӏэжынур, мис ар ди фӏэщ хъун зэрыхуейр. Ар Къурӏэнми къыхэща, ар суннэми къыхэща. Бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселам, иужь дыдэу ар ауэдэу щыщыткӏэ, абы иужькӏи нэгъуэщӏ зыри къыщымыкӏуэжынукӏэ дызэдэӏуэн хуейр икӏи а зыра нэгъуэщӏым дедаӏуэу щыту щытмэ, дин теухуауэ дыщӏедаӏуэр абы жиӏам хуэдэ гуэр жиӏэжрейра, абы жиӏар къыдгуригъэӏуэжрейра, нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ. Армырауэ, абы жимыӏа гуэр е абы жиӏам и пхэнжу зыгуэр къыджиӏэу щытмэ, хэт ирехъу, дедэӏуэнукъым, ара? Дедэӏуэнуи дыхуиткъым, абы теухуауэ жэуапи тхьыжыну. Имам Малики, рахьимахуллах, зэрыжиӏауэ, хэти ирехъу, зыгуэрым зыгуэр жиӏамэ, зыгуэр пидзыжыну е езым зыгуэр къыпадзыжыну хуитщи, мобдей щӏэлъым къищынэмыщӏа жери икӏи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытым де щӏэст ар щыжиӏэми, и кхъэлэгъунэмкӏэ и ӏэр ишиящ. Алейхи сэлату уэсселам къищынэмыщӏа, мыдрейхэм псоми зыгуэр хэплъхьэни хэпхыни ухуитщ жиӏэу псорикӏи абы псоми зыгуэр абы къыбгъэдахыурэ нэгъуэщӏым зыгуэр къыбгъэдэпхыу щытмэ, псори къыздежьэжа алейхи сэлату уэсселам и псалъэм зэрытехуэ, зэрытемыхуэм теухуауэ зэхэбгъэкӏыжын хуейуэра, мис а пэжыр зэращӏэр абыкӏэщ зэрыжытам тету. Уэ сэйид аль-мурсалин жиӏа, бегъымбару щыӏами я сэйиду зэрыщытыр. Ар нытӏэ жытӏара? Лӏыкӏуэу бегъымбару Аллаху Тэхьэлам къигъэкӏуам я сэйидщ ди бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам. Сэйидыр пашэра, япэ итра, япэ ирагъэщра? Ар бегъымбару щыӏам я сэйиду щыту щытмэ, цӏыхуу, цӏыхуу щыӏами щыӏэми я сэйидура ара? Цӏыхухэм я нэхъ лъапӏэ дыдэр хэт? Бегъымбархьэра? Бегъымбархэм япэ щитыжкӏэ ар псоми япэ итура? Мис ар дэ ди фӏэщ мэхъу абы теухуауэ сэйид жыдоӏэ. Езыми алейхи сэлату уэсселам къыджиӏауэ щытщ ар, къыщӏыджиӏар абыкӏэ зригъэщӏэгъуэну, абыкӏэ зыгуэру езым зыкъыхигъэщыну хуейуэраӏым, атӏэ ар къыджиӏэн хуейти къыджиӏа, ар ди фӏэщхъуныгъэм щыщын хуейти къыхигъэща. Сэ Адэм и быным, яни цӏыхухэм псоми сарисэйидщ, абы зыгъэщӏэгъуэныгъэ зыри хэлъкъым, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Иужьу уэ хьэбибу Рэббил Аламин жиӏа. Тхьэуэ псори къэзыгъэщӏам и хьэбиб жи. Мис ари ди фӏэщ мэхъу, яни фӏы дыдэу къилъэгъуа цӏыхуу зэрыщытыр, ари ди фӏэщ мэхъу. Ауэ абы и щхьэжкӏэ доӏэбэри Хъалил жыдоӏэ жытӏа, ар нэхъ хуэфащэ алейхи сэлату уэсселам хьэбибым нэхърэ жыдоӏэ. Хъалилыр а лъагъуныгъэ теухуауэ нэхъ нэхъ ин дыдэу цӏыхум хузэфӏэкӏыу бгъэдэлъынур а Хъалилра. Аращи, мис ар дэ къыдбгъэдэкӏын хуей абы теухуауэ. Езы Аллаху Тэхьэлами апхуэдэу къыхущыту къыхощ ар. Аллаху Тэхьэлам и Хъалилщ ар жерикӏи. Аращи, лъэныкъуитӏымкӏи ар ди фӏэщ хъуу щытын хуей, дэри тхэлъу щытын хуей. Иджы ар жиӏа иужькӏэ, ар псоми я кӏэухыу щыщыткӏэ, абы иужькӏэ сыт хуэдэ бегъымбарыгъэ жызыӏэу зыгуэр жызыӏэ, ар гъуэщэныгъэу, ар щхьэзыфӏэфӏыныгъэу зэрыщытыр ди фӏэщ хъун хуейщ, ди фӏэщ хъун хуей. Уэ куллу даӏуа ннубууэти баӏдэху фэгъийун уэ хьэуа. Мыкӏэ, нтӏэ, Иса алейхи сэламыр къехыжынуӏэ? Ар икӏи бегъымбару цӏыхум къахыхьэну, къэкӏуэну цӏыхум зыгуэрым жиӏэу щытмэ, абы и жэуапыр Гӏисэ алейхьиссэлам бегъымбар бегъымбару диныщӏэ къихьу къехыжынураӏым, атӏэ. Атӏэ сыт? Мухьэммэд алейхи сэлату уэсэлам къихьа диным тету, абы иту къакӏуэу къалэн гуэр и пщэ дэлъу мис апхуэдэу къехыжынура. Акӏэ, иджы псоми я кӏэухщ, абы иужькӏэ бегъымбар щыӏэкъым. Ауэ ар хьэрыпхэм я закъуэ зейр, хьэрыпхэра зи бегъымбарыр, мыдрейхэм псоми бегъымбар зырыз яӏэжщ. Зыгуэрым жиӏэмэ, ар икӏи хъуӏым, ара? Ар икӏи бгъэдыхьэкӏэ тэмэмкъым, атӏэ гъуэщэныгъэ цӏыхур цӏыхум ауэдэ фӏэщхъуныгъэ гуэр иӏэмэ, абы теунэхъуэныр ежьэжыну. Ар имыщӏэхыу зыгуэр зыгуэрым къыӏэщӏэщӏэнкӏэри хъун. Аращи, Мухьэммэдыр хьэрыпхэм я бегъымбару иджысту языныкъуэ лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ езыгъэлейхэм къабгъэдокӏ апхуэдэу хьэрып дин жаӏэу. Ауэ хьэрып дин щыӏэ сыт? Муслъымэн дин щыӏэ? Псоми я дину, псоми я зэхуэдэу Аллаху Тэхьэлам ижьу къахуигъэкӏуэжауэ, къаритыжауэ ара. Абыкӏэ ар зепхьэу щытмэ, уи щхьэ бгъэлъэпӏэжура, абы уигъэпудура. Ар лъэныкъуэ ебгъэзрэ дэ езым ди дин, ди хабзэ диӏыжщ жыпӏэмэ, абыкӏэ жыжьэ цӏыхур нэсын и гугъэм и щхьэ къигъэпцӏэжура. Зыгуэрым жиӏауэ а хабзэ жыхуэфӏэр здэщыӏэ дэнэ, здитыр дэнэ ар? Лъэпкъ псор абыкӏэ зэдгъэкӏуэн, лъэпкъ псор абыкӏэ я ӏуэхур зэблэкӏыу тщӏынщ жыхуэпӏэр пхузэфӏэкӏыну? Щыӏэ ар? Дэнэ здынэсыр а хабзэр? Дэнэ деж щыщӏидзэр, дэнэ деж щиухыр? И къалэныр сыт а хабзэр? Хабзэр щыӏэн хуей, хабзэр хэлъын хуей, ауэ а хабзэм хузэфӏэмыкӏынхэр и пщэ дэплъхьэн хуей. А хабзэр Аллаху Тэхьэлам и диным и пӏэ щхьэ ибгъэувэн хуей. Ари увэнукъым икӏи хузэфӏэкӏынукъым, абы хузэфӏэкӏыр абы. Аращи, Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамыр мы дунейм цӏыхуу тетым бегъымбару ижьым къахуигъэкӏуэжа и диныр псоми я зэхуэдэ ищӏа, уеблэмэ цӏыхум и мызакъуэу жынхэми я къалэну щыт абы едэӏуэну, абы и диныр зэрахьэну. Дауикӏи, жынхэм езыхэм я зэхэтыкӏэ гуэр яӏэжщ, езыхэм нэгъуэщӏ зыгуэру зэхэлъщ ари, абы хуэфэщэжу зэрахьэура диныр икӏи нэмэз щӏыкӏэ ирехъу, андез тэкӏэ ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, ахэм яхузэфӏэкӏым теухуауэ я дин зехьэкӏэри зэрыщытыр. Жын дыдэхэри ӏуэхум зэрыщыщыр езы Къурӏэнми къыхощ ар, мис Аль-Джин сурэм феплъми, нэгъуэщӏ сурэхэми къыхощ. Езыр псоми яхуэгъэзауэ, псоми дей псоми къахуэгъэкӏуауэ зэрыщытми теухуауэ Къурӏэным аят зыбжанэ итщ. Езы алейхи сэлату уэсселамми и псалъэу щыӏэ бегъымбар къэскӏэ езым и лъэпкъэгъухэм хуагъакӏуэжу щытамэ, сэ цӏыху псоми сыкъыхуагъэкӏуащ жиӏэу. Ахэр абы теухуауэ тхылъ щхьэхуэхэр щыӏэт. Мыхэр ӏуэху цӏыкӏукъым, ӏуэхушхуэ. Мы ӏуэхушхуэхэм теухуауэ аят ирехъу, хьэдис ирехъу, нэгъуэщӏкӏэ акъыл, акъылкӏэ цӏыхум зэригъэзахуэу къыгурыӏуэн ирехъу. Ахэр щыдмыщӏэ къохъу дэ. Нэгъуэщӏ куэдым хэтщӏыкӏыу, андез, нэмэз, нэгъуэщӏ сытхэм теухуауэ, хьэл-щэным теухуауэ нэхъ лъабжьэ дыдэ хъу. Дымыщӏэмэ, ди диныр ныкъуэ хъууэ е диныншэ дрихъуу щыт ӏуэхухэм я дэлилхэр щыдмыщӏэ щыӏэ, я дэлилхэр щыдмыщӏэ щыӏэ. Нэгъуэщӏхэм делӏалӏэурэ нэхъапэр къыщынэ щыӏэзи, мис ари зыхуэсакъыну яӏэм щыщ, мис иджысту жысӏа иужь дыдэу алейхи сэлату уэсселам бегъымбару къызэрытхуагъэкӏуэжам теухуауэ аят, абы теухуауэ хьэдис. Мыкӏэ акъылкӏэ уегупсысмэ, апхуэдэу щхьэ щыт. Иужькӏэ щхьэ къигъэкӏуэжауэ пӏэрэ? Иужькӏэ нэгъуэщӏ бегъымбар къакӏуэмэ, сыт къэхъунур? Нэгъуэщӏу, сыт? Мис ахэр тӏэкӏу цӏыхум зэригъэзахуэу, абыхэм я жэуапри хьэзыру щытын хуей. Кӏэщӏу иджыри зэ мыхьэр псори жытӏа дэрс кӏуам, ауэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ ар Аллаху Тэхьэлам и пщылӏу икӏи и лӏыкӏуэу. Бегъымбару щыӏам я кӏэухыу, абы иужькӏэ бегъымбар къызэрымыкӏуэжынур, абы и бегъымбарыгъэр цӏыхуми жынми псоми ятеугуэшауэ, псоми я зэхуэдэу, псоми ехьэлӏауэ зэрыщытыр. Мис ахэр зэгъусэу ди фӏэщ хъумэ, бегъымбар, алейхи сэлату уэсселам, Мухьэммэдыр ди фӏэщ хъуауэ ара, мис итӏанэ ирикъуа щыхъур. Ар ара. Иджы а бегъымбарыгъэм теухуауэ тӏэкӏу зыгуэр жытӏэн жытӏауэ щыта дэрс кӏуам щыгъуэ. Цӏыхум, цӏыху къэунэхуа сыбегъымбарщ жери утыку къихьа. Иджы ар бегъымбаррэ мыбегъымбаррэ дауэдэу зэрызэхагъэкӏыр? Сыт фэ абы теухуауэ къыджефӏэфынур? Сыт фщӏар? Бегъымбар зэрыщымыӏэнумкӏэ иужькӏэ фӏэкӏа зэрыжиӏамкӏэ. Езы алейхи сэлату уэсселам дыдэм теухуауэ къапщтэу щытмэ-щэ? Ар зэрыбегъымбарыр дауэ къызэрытщӏэр? Япэм щыӏа тхыгъэхэр щыхьэт техъуа. Ара? А япэм щыӏа тхыгъэхэм дзыхь хуэпщӏ хъуну? Ахэр зэблэшауэ, зэрахъуэкӏауэ хуэдэу ди фӏэщ зэрыхъур. Амэ ар ди фӏэщ зэрыхъур къызэрытщӏар а бегъымбарыр къэтцӏыхуа иужькӏэ. А? Хэт зыгъэзэрыхьа? Э? Япэм щыӏа тхылъхэм теухуауэ ар динымкӏэ гъэбыдэжамэ, къатщтурэ армырамэ къатщтэкъым щӏэныгъэлӏхэм апхуэдэ еплъыкӏэ яӏэу къылъэӏэсыжа етӏуанэрауэ وما محمد إلا رسول Къурӏэным Аллаху Тэхьэлэм. Уэ Къурӏэным и гугъу пщӏын щхьа, бегъымбарым и гугъу пщӏын щхьа, саллаллаху алейхи вассалам, ар зэрыбегъымбарыр дгурыӏуэн хуей. Фэ уже ӏуэхур зэхэвгъэкӏауэ фытепсэлъыхьурэ Къурӏэным теухуауэ зыгуэр къэпхьын щхьа, ар уи фӏэщ хъун хуей. Абы и дей къэкӏуауэ щыта журт гуэр доверять жери абы сэдэкъэ къритауэ щыта, сэдэкъэ къритри сэдэкъэм щыщ ишхауэ пӏэрэт хьэмэрэ сэджытым хэкӏа жери, сэджытыр сэ къасщтэкъым жери абыкӏи зыхигъэкӏауэ щыта. Итӏанэ и щӏыфэм и мыст зэхуакум, блэгъу зэхуакум мыстыр тетын хуейщ, печать жыхуиӏэр, мис абыкӏи зыхагъэкӏауэ щыта. Мис апхуэдэ нэщэнэхэмкӏэ къащӏауэ щытауэ аращ. Езым и пэжагъ теухуауи, езым и къабзагъ теухуауи, абыхэмкӏи занщӏэу Хъэдиджэ радиаллаху анха, Абу Бакр, абыхэм занщӏэу я фӏэщ зэрыхъуар, и пэжагъым къыхахыу, абы и пэ зэи пцӏы зэримыупсам къыхахыу, мис абыхэмкӏи занщӏэу я фӏэщ хъуауэ щытащ. Тэмэм. Иджыри, иджыри зыгуэр жысӏэн щыӏэ? А? Хьэмэрэ а къомым фыхуэмейуэ занщӏэу фи фӏэщ хъуа бегъымбарым? Муӏэджизэ гуэрхэри къыдекӏуэкӏыу щыта абы. Аха. Бедуинкӏэ зэджэхэм мис абыхэм зыгуэрхэр яригъэлъагъуу, мазэ зэгуэкӏыным теухуа, хьэпшыпхэр къэпсэлъыным теухуа, жыжьэ щыӏэхэм зыхамыхыпхъэ, хузэхамыхын, зэхахауэ зэрыщытахэр ӏуэхугъуэхэм теухуауэрэ. Тэмэм. Итӏанэ сыт иджыри? Зыгуэр щыӏэ? Фэ сыт Мухьэммэдыр бегъымбару фи фӏэщ щыхъуа? А? Алыхьышхуэм ди гум кърилъхьа. Уэ уи хьэлыр пхъуэжынукъым уэ. Алыхьым ди гур кърилъхьар. А уи гум кърилъхьар Алыхьым къримылъхьэу шейтӏаным кърилъхьауэ къыщӏэкӏмэ-щэ? А, умыщӏэххэу. Уэ Алыхьым кърилъхьа жыпӏэу удэту, ауэ шейтӏаным кърилъхьауэ. Ауэдэ къэхъункӏэ хъунукъэ? А, дэ, дэ зи гугъу тщӏыри сыту Мухьэммэдыракъым. Нэгъуэщӏ зыгуэр ӏуэху теухуауэ Алыхьым сигу кърилъхьащ жыпӏэри удэтщ, ауэ изылъхьар шейтӏанырауэ къыщӏэкӏынкӏэри хъун. Акӏэ сыт? Щыцӏыкӏум щыгъуэ пщӏыхьэпӏи илъагъуу щыта езым Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам иджыри уэхьи къримытыжкӏэ пщӏыхьэпӏэ илъагъуу щыта нэщэнэхэр къигъэлъагъуэу пщӏыхьэпӏэхэр сщӏэжкъым, ауэ а пщӏыхьэпӏэхэмкӏи еплъа. Тэмэм, тэмэм. Мокӏэ сыт? Щыцӏыкӏум щыгъуэ и гур кърахри, Джибрил къехри, и Тхьэщэр нэмысу илъхьэжа щалъагъум щыгъуэ япӏуэ унагъуэ гуэрым ящӏти, шынэри яшэжа я анэм. Уэ сыт? Тэмэм. Ар нетӏэ жыхуиӏа муӏджизэ жыхуиӏэр абы щыщщ ар иджы-тӏэ. Лъэпкъ зыхэтым пэжу, дзыхь хуащӏу, цӏыху пэжкӏэ къеджэу ауэдэу щыта, ауэдэ ӏуэху къызэрыгуэкӏкӏэ пэжу щытакӏэ ӏуэхушхуэмкӏэ пцӏы иупсын жаӏэу. Тэмэм. Ари, нтӏэ, мыбдеж хагъэщащ ар ауэдэ зыгуэри. Ар псори дэ зэхэплъхьэжмэ зыгуэр, зыгуэрым ухуэкӏуэф. Нэхъыбэу, нэхъыбэу акъидэ, акъидэм хэпсэлъыхьхэм къыхагъэщыр мис а муӏджизэ жыхуиӏэра. Муӏджизэр цӏыху, цӏыхухэм яхузэфӏэкӏ хабзэу щымыт гуэр хьэлэмэту зыгуэр къагъэлъагъуэр икӏи мис абыкӏэ мис ар дэлил пхуохъу ар зэрыбегъымбарымкӏэ. Мис ар куэду къахь абы и дэлилу, ауэ дэлилыр абдей щыщӏидзэм икӏи щиухым. Бегъымбарыгъэм теухуауэ абдей ар щыщӏидзэу щиухыу щыткъым. Муӏджизэр цӏыху къызэрыгуэкӏхэм яхузэфӏэкӏ хабзэу щымыт гуэрра. Гъэщӏэгъуэну яфӏэхьэлэмэт сыту телъыджэ мыр, жаӏэу мис апхуэдэу щыт гуэр къадэхъунра. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис Муса алейхи сэлам къащти, куэд ауэдэ къыдэхъуауэ Къурӏэным къыщокӏуэ. Гӏисэри ара дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыдэхъуар нэхъыбэж абы теухуауэ. Ара? Мис ар абы и щыхьэт техъуэхэм ящыщщ. Ауэ абы и закъуэ, абы и закъуэщ бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэр, нэгъуэщӏым къигъэлъагъуэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым мис ауэдэ зыгуэр къыдэхъункӏи дэплъагъункӏи ӏэмал иӏэкъым жызыӏа цӏыху щыӏэ, щӏэныгъэлӏ. Абы щытмэ, нэгъуэщӏым ауэдэ гуэр къыдэхъуу щытмэ, ари бегъымбару къикӏрэ. Аращи, нэгъуэщӏым ар къыдэхъунукъым, къыдэхъуу щытми икӏи ар къыщыхъурэ. Мис а ӏэзэ-гъуазэ сытхэм зыгуэр ари къагъэлъагъуэ атӏэ. Мис ар нэм къыщыхъу къудейуэрэ ауэдэу щыткъым, жаӏэу. Е уэлий, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ къилъэгъуахэм зыгуэр къащыхуищӏэ щыӏэ, ара цӏыху къызэрыгуэкӏхэм къахуимыщӏу. Къэхъу ауэдэ зыгуэр. Абы сыт зэреджэр? Карамат жыхуиӏэра. Ахэри щыӏэ, мис абы щытмэ, ар щыӏэу щытмэ, модрейм хэзэрыхьынущ арикӏи, ари лъэныкъуэ езыгъэза щыӏэ тӏэкӏу ирагъэлейуэ. Ар мис мы муӏджизэ дей псори щыщӏидзэрэ щиухыу къагурыӏуати ара. Ауэ апхуэдэу зэрыщымытыр, итӏанэ бегъымбархэм къадэхъу муӏджизэхэмрэ мыдрейхэмрэ тӏэкӏу зэрыщхьэщыкӏыр, мис ар щхьэщыхауэ щытатэмэ, нэхъ тынш хъунут. Аращи, мыбдеж щыщӏидзэ, мыбдеж щиухым, муӏджизэр а дэлилхэм ящыщ зыщ. Нэгъуэщӏу сыт щыӏэр жыпӏэу щытмэ, мис а жыпӏахэм щыщхэр щыӏэщ. Цӏыху, цӏыху утыкум къихьа жиӏэр пэжрэ мыпэжрэ зэхэгъэкӏыгъуейуэ щыткъым езыр. Ара? Зэхэгъэкӏыгъуейуэ щыткъым. Цӏыху ӏэщӏагъэ гуэр зыбгъэдэлъщ, сэ мыбы хызощӏыкӏ, сэ мыр си лэжьыгъэ, си ӏэщӏагъэщ, жиӏэу зыгуэр утыкум къихьамэ, щӏэх ӏей зэхэкӏыну ар, пэжрэ пцӏырэ. Ара? Ар гъукӏэ гуэр ирехъу, ар тхакӏуэ ирехъу, ар зыщӏэ нэгъуэщӏ гуэр ирехъу. Тынш ӏейуэ зэхокӏри йожьэж абы пцӏы иупсрэ имыупсрэ. Куэд ихьынукъым абы. Зэ къигъэпцӏэн, цӏыху тӏэу къигъэпцӏэн, ещанэ, еплӏанэ хуэгъэпцӏэжынукъым, жи къащӏэну къыщӏэщыну. Абы нэхъ нэхъапэж бегъымбарыгъэм и ӏуэхур ӏэщӏагъэу щыӏэм я нэхъ я нэхъыщхьэ, я нэхъ ин. Ар цӏыхум къыщӏэмыщынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар бегъымбаррэ мыбегъымбаррэ гувами щӏэхами жыпӏэу щытмэ, бегъымбарыгъэр сэ сыбегъымбарщ жиӏэу занщӏэу кӏуэдыжураӏым ар, занщӏэу бзэхыжураӏым. Абы ӏэджи пыщӏа, абы ӏэджи жиӏэн хуей, абы ӏэджи ищӏэн хуей, абы ӏэджи къигъэлъэгъуэн хуей, и хьэлкӏи, и псэлъэкӏэкӏи, и нэгъуэщӏкӏи. А къомыр а бегъымбарыгъэм теухуауэ абы хуэфэщэжу, зым зы псалъэм адрейр имыкъутэжу, лэжьыгъэм псалъэр имыкъутэжу, а псори зыхуэкӏуэжым зэуэдэу щытын хуей. Итӏанэ къыбгуроӏуэ ар абы жиӏэр пэжрэ мыпэжрэ. Щытмэ цӏыхум, цӏыху пэжым, Пэжым зы пэж къыкӏэлъыкӏуэну, пцӏым пцӏы къыкӏэлъыкӏуэну. Ауэдэу а хьэдисым къызэрыхэщри ар пэжагъыр цӏыхуфӏагъым ухуеш, цӏыхуфӏагъым жэнэтым уреш. Пцӏым ӏеягъым, цӏыху ӏеягъым ухуешэ, ӏеягъым жыхьэнмэм урешэ жи. Аращи, къыщӏощ щытым икӏи. Мис а Ибн Сайяд жери сэ сыбегъымбар сэрикӏи ауэ къыпхуэкӏуэм хуэдэ зыгуэр къысхуокӏуэ жерикӏи къэкӏуауэ щыта зыгуэр, алейхи сэлату уэсселам и дей. Нтӏэ, сэ зыгуэр згъэпщкӏуащи, ар къащӏэт, зиӏисыр жерикӏи еупщӏат, алейхи сэлату уэсселам, абыи къищӏауэ щыта ар, игъэпщкӏуар зиӏис, мыра бгъэпщкӏуар жерикӏи. Ауэ итӏанэкӏи уэ Алыхьым къуитам, къыпхуигъэфэщам абы уфӏэкӏынукъым. Узиӏисым уфӏэкӏынукъым, нэхъыбэ ухъунукъым, жери къыжриӏауэ щыта. Абы щхьа бегъымбари ухъунукъым, нэгъуэщӏи ухъунукъым, узиӏисыр уд, мыстурат. Абы уфӏэкӏынукъым, жерикӏи къехьэкӏ, нехьэкӏ химылъхьэу жриӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Езы дыдэми жиӏэт абы а къэкӏуам, сэ зэм пэж гуэр къысхуокӏуэ, зэм пцӏы зыупс гуэр къысхуокӏуэ, жиӏэт. Езым зиумысыжт. Цӏыхум зыгуэр пцӏы иупсу щытмикӏи жиӏэм теухуауэ, а къихьам теухуауэ, гувами щӏэхами къыщӏэщыну. Цӏыхур ауэдэу ищӏа Аллаху Тэхьэлэм хуэбзыщӏкъым зыгуэр. Зыгуэр и гумкӏэ игъэпщкӏуу щытмикӏи, и бзэгум ар къыфӏыдрехьей, е и бзэгумкӏэ жимыӏэми, и нэ, и нэ щӏыкӏэм, и нэкӏу зыщӏыкӏэмкӏэ къапщӏэу мис ауэдэу ищӏа. А? Мис иджыпсту мис а мыстхьэр щӏыщыӏэр сыт а детектор жаӏэ. А? Абыкӏэ зэхагъэкӏ цӏыхум пцӏы иупсми, имыупсми. Щытмэ, цӏыхум ӏэджэ мыст иӏэщ, хуэмыгъэпщкӏуну кърипщӏэну занщӏэу. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам япэ дыдэ бегъымбарыгъэр къыщыхуэкӏуам щыгъуэ гузавэу, гужьеяуэ къэкӏуэжауэ щыта щхьэгъусэм и дей, Хъадиджэ и дей. Си щхьэ сытогузэвыхь, жиӏэу мис ауэдэу. Лӏот абы жриӏауэ щытар Хъадиджэ? Ущӏэгузэвэнкӏэ, А? уэ благъэ къуэпсыр боӏыгъ, уэ мыпхуэдэ цӏыхум уахущытщ, мыпхуэдэ хьэлхэр пхэлъщ. Уэ Аллаху Тэхьэлэм зэикӏ уи жагъуэ къищӏынукъым, мис ауэдэу. Нтӏэ, нтӏэ, уэ ӏыхьлыгъэ благъагъэ бощӏэ, уэ уи псэлъэкӏэкӏэ пцӏы зэикӏи къыбгъэдэкӏым, уэ зыхузэфӏэмыкӏым удоӏэпыкъу, уэ хьэщӏэ къыпхуеблэгъам, хьэщӏэ уи унэ къихьамэ, зыми хуэмыдэу богъэлъапӏэ. Мис ауэдурэ, мис ауэдурэ, мис ауэдэхэр зыхэлъыр зэи Аллаху Тэхьэлэм утыкум къринэнукъым, и напи трихынукъым, жерикӏи къыжриӏауэ щыта. Мис ар Хъадиджэ езыр губзыгъэт-тӏэ, цӏыху губзыгъэти, ауэдэ цӏыхуфӏхэм, ауэдэ цӏыхуфӏхэм Аллаху Тэхьэлэр къазэрыдекӏуэкӏ щӏыкӏэри ищӏэт, къыгурыӏуэт. Езы бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам ар имыщӏэу аратэкъым, атӏэ мо гузэвам, гужьеям сэ сщӏэрэ е жын е нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ зыгуэр ӏуэхум хэту пӏэрэ жерикӏи абы игъэгузавэу арат. Мыкӏэ анэ итыр къыхэвгъэща фэ а цӏыхур мис апхуэдэ хьэлхэр щиӏэм и дейкӏи ари нэщэнэ хуохъухэр. Ан-Наджаши и дей щыщыӏам щыгъуэ сахьабэхэр Къурӏэным щыщи къригъэджауэ щыта ара? Къурӏэным щыщи къыщригъэджам щыгъуэ лӏо жиӏауэ щытатэ. Мы мыбы къихьамрэ Муса алейхи сэлам къихьамрэ зы гъуанэкӏэ къокӏ жерикӏи, зы къикӏыпӏэкӏэ къокӏ жерикӏи, псори зэщхьщ жерикӏи. Мыкӏэ Уэрэкъэ ибн Науфал хэт ар? Сирэм еджахэр. Двоюродный брат Хадиджи. Хадиджэ? Дадэкъуэш. Ара? Тэмэм. Абы дей ишауэ щыта дэ Уэрэкъэ езыр-тӏэ чристэн диныр зэрихьэу Инджилым еджэу мис апхуэдэу щытт арикӏи, абы дей ишэрикӏи жиӏэм къедаӏуэри, абы щыгъуэ жиӏат абы икӏи мы мыр ауэ къыпхуэкӏуар Муса алейхи сэлам къыхуэкӏуэу щытаращ жерикӏи, а уэхьир. Муса алейхи сэлам къыхуэкӏуэу щытаращ жери. Иджыри зы Херакъл жыхуиӏэм. Хэт ар? Херакъл атӏэ абыхэм я пащтыхьхэм Херакълкӏэ йоджэ, Ромэ. Абы диным къыхуриджэу тхыгъэ хуригъэхьауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Ара? Ар къыхэдгъэщат дерс кӏуам и бегъымбарыгъэр дунейм тетым зэрехьэлӏа къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ псом яхуригъэхьу зэрыщытар я пащтыхьхэм. Мис ауэдэу диным къыхуриджэу хуригъэхьати, Хьирэкъыл мыбдейхэм гъунэгъуу хьэрыпхэм ящыщ зыгуэр щыӏэу пӏэрэ? Жерикӏи щӏэупщӏэри а зэман дыдэм ирихьэлӏэу Абу Суфьян сымэ абыкӏэ щыӏэу ирихьэлӏэри ираджауэ щыта. Ара? Я хъыбар фощӏ. Ираджэрикӏи а къэунэхуа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ къеупщӏа. Абу Суфьян псом япэ иригъэувэри, а и гъусэхэри мыбы зыгуэркӏэ сызэреупщӏыным теухуауэ пцӏы къыбгъэдэкӏыу щытмэ, къыжыфӏэ, къыхэвгъэщ, жерикӏи, зыми зыри жамыӏэу Абу Суфьян жиӏэм арэзы техъуэу къыбгъэдэтауэ щыта. Абу Суфьян абы щыгъуэ диныр къищтатэкъым, ара? Нтӏэ, ауэ итӏани диныр къызэримыщтауэ къехьэкӏи нехьэкӏи химылъхьэу зэрыщыт дыдэр жиӏауэ щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ. Дауэ къызэреупщӏатэр? Упщӏэ зыбжанэ. Мы къэунэхуам и адэхэм, и адэшхуэхэм, къэзылъхуахэм пащтыхь яхэта? Жери къеупщӏати, хьэуэ, яхэтакъым, жиӏа. Мыбы къихьам хуэдэ япэм щыгъуэ жызыӏа гуэр фэ къыфхэт? Жери къыщеупщӏым, хьэуэ, къытхэткъым. Лъэпкъ къызыхэкӏакӏэ лъэпкъыфӏ, лъэпкъ къабзэ къыхэкӏауэ щыт. Нтӏэ, мыбы ипэкӏэ пцӏы къыбгъэдокӏ, пцӏы ӏэщӏокӏ, пцӏыупс жыфӏэу, ауэдэ фэ тета, ауэдэ цӏэ теӏукӏауэ щыта? Хьэуэ, ауэдэ, ауэдэкӏэ зыри дэтлъэгъуакъым. А дин къихьам теухуауэ хэт гъусэ къыхуэхъуари, хэт и диныр къэзыщтари? Нэхъ зыхузэфӏэкӏхэра, хьэмэрэ зыхузэфӏэмыкӏхэра? Лӏэу жэуапыр? Зыхузэфӏэмыкӏхэра, нэхъ зимыӏэхэра? Иджы а диныр къэзыщтахэм я бжыгъэр хэхъуэрэ, хьэмэрэ хэщӏрэ? Хохъуэ, хэхъуэ фӏэкӏа хэщӏ, хэхъуэ зэпыту йокӏуэкӏ. Дин къэзыщтам а диным арэзы темыхъуэжу, фӏэмыфӏыжу хыфӏэзыдзэж къахэкӏрэ? Хьэуэ, къахэкӏ. Фи зэхуаку зауэ къыдэхъуа? Нтӏэ, дауэдэу зэрыщытыр зауэр? Сыт щыгъуи къыфтекӏуэу, сыт щыгъуи фтекӏуэу ауэдэу щыт? Зэм дэ къыттокӏуэ, зэм дэ дытокӏуэ, жиӏа. Мис ауэдурэ йокӏуэкӏ. Мис ауэдэу зэгурыӏуэныгъэ гуэр фи зэхуаку дэлъу щытмэ, абы епцӏыжу, ауэдэ хьэл иӏэ, ауэдэу щыт, хьэуэ, ауэдэ иӏэ. Сыт нэхъ къывжиӏэхэр? Къыджеӏэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэ дыхуэпщылӏыну, дыхуэлэжьэну, гъусэ абы хуэдмыщӏыну, япэм ди адэшхуэхэр зыхуэлажьэу щытахэр, ар къэдгъэнэну, нэмэз тщӏыну, пэж, цӏыху пэжу дыщытыну, цӏыху къабзэу дыщытыну, ди ӏыхьлы, ди благъэхэр, мис ахэм я хьэкъыр тщӏэжу дыпсэуну. Мис ара къыджиӏэр, жеӏэкӏэ. Мис ауэдурэ упщӏэ упщӏипщӏым щӏигъу къаритауэ щыта. Иджы акӏэ зэпкърихыжа, Хьирэкълыр губзыгъэт, хищӏыкӏт, щӏэныгъэ бгъэдэлъти, акӏэ зэпкърихыжа. Дауэ зэпкърихыжа? Сынывэупщӏат, жиӏа абы и адэшхуэхэм пащтыхь гуэр яхэта щыжысӏэм, хьэуэ яхэтакъым. Жыфӏащ, иджы яхэтатэмэ, сэ жысӏэнутэр япэм и адэшхуэхэм ящыщ зыгуэр пащтыхьу щытати, абы и лъэужь ихуу сэри и адэшхуэм яӏар къэсщтэжыну, сэ си ӏэмыщӏэ къизгъэхуэжынущ, жиӏэу ауэдэ гуэр къилъыхъуэрагъэнт жысӏэнут а къэунэхуам. Аращи, ар ӏуэхум хэлъ. Абы жиӏам хуэдэ зыгуэр жызыӏа гуэр ипэкӏэ фэ къыфхэт жысӏати, къытхэткъым ауэдэ жызыӏа, жыфӏащ. Къыфхэтатэмэ, япэм жаӏа гуэр жеӏэж. Ара, жаӏар жиӏэжура, нэгъуэщӏ езым зыри къихьакъым, жысӏэнут. Пцӏы теухуауэ дзыхь хуэвмыщӏу, пцӏыупсу ауэдэу щыт жысӏати, хьэуэ жыфӏащ. Икӏи цӏыхухэм я дей пцӏы щызымыупсым, цӏыхухэм пцӏы ятезымылъхьэм, Аллаху Тэхьэлам пцӏы трилъхьэн хуейкъым, дэ жысӏащ. Жызоӏэ, жысӏэжтым. И диныр къэзыщтар хэт? Нэхъ зыхузэфӏэмыкӏхьэра, хьэмэ зыхузэфӏэкӏхьэра? Жысӏати, зыхузэфӏэмыкӏхьэращ, жыфӏащ. Икӏи ар аращ и хабзэр игъащӏэми, диным. Диным япэ япэ лъэбакъуэ щичым и дей япэ дыдэ къэзыщтэхэр хэт? Нэхъ зимыӏэхэра, нэхъ тхьэмыщкӏэхэра, ауэ иужькӏэ мыдрейхэр абы якӏэлъосыж. Я бжыгъэр хэхъуэрэ хьэмэрэ хэщӏрэ жысӏати, хохъуэ жыфащ, ауэдэщ иманым и ӏуэхуи мис ауэдэу нэгъэса ирикъуа хъухукӏэ. Диныр къэзыщтар икӏыжрэ хыфӏидзэжрэ жысӏати, хьэуэ жыфащ, икӏи мис ауэдэщ. Цӏыхум иманыр и гум нэсыпауэ щыту щытмэ, ар абы хыфӏидзэжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым зэикӏ, жери. Ауэ зыгуэрым диныр хыфӏидзэжу плъагъуу щыту щытмэ, лӏо абы къикӏыр? Нэмысауэрэ, и гум нэмысауэрэ, и гум нэсауэ хыфӏэзыдзэжын зыри щыӏэкъым. Зауэм теухуауэ сынывэупщӏати, зэ мыуэду, зэ мыуэду жыфӏати, ауэдэщ дэ бегъымбархэм я хабзэр икӏи мис ауэдэу Аллаху Тэхьэлам егъэунэхури, ауэ кӏэухыр абыхэм ей мэхъу, бегъымбархэм ей мэхъу. Гъэпцӏэныгъэ гуэр ӏуэхум хилъхьэрэ жысӏати, хьэуэ жыфӏащ, нтӏэ, ауэдэщ бегъымбархэри зэрыщытыр, зэикӏи укъызэрагъэгугъам теухуауэ къагъэпцӏэжынукъым. Мис абы иужькӏэ лӏо жиӏэр? Тхьэ иӏэу жеӏэ Хьеракълым сэ сызыхэтыр сыхэмытатэмэ, сэ сызыхэтым сыхэмытатэмэ, сыкӏуэнурэ абы гъунэгъу дыдэу пщӏэшхуэ хуэсщӏу сыбгъэдэтынут. А фэ жыфӏэхэр пэжмэ, ауэдэ дыдэу щыту щытмэ, мы сэ си мылъкури, си къэралыгъуэри псори абы и ӏэмыщӏэ къихуэнущ, жиӏа. Мис ар къажриӏэри къыщӏэкӏыжа иужькӏэ Абу Суфян абы щыгъуэ иджыри диныр къищтатэкъыми, ӏейуэ и гум щӏыхьауэ щыта. Дэ мыдизу дызэныкъуэкъуу дэ ди гугъэм щыщыӏэкъым. Мыбы и ӏуэхур куу хъуа, ӏуэхур жыжьэ нэсащ, жерикӏ. ӏуэхур жыжьэ нэса. Мис ахэм уеплъыжу щытмэ, мис а псорикӏи а бегъымбарыр къызэращӏэ, къызэрыхагъэщ, къызэрагъэунэхухэм ящыщщ. Итӏанэ бегъымбару зыгуэр къыщыунэхуам и дей дэнэ нэса фи зэман? А? Нэса? Дауэдиз хъуауэ екӏуэкӏрэ дерсыр? Иджы фыфыну? Сыт жиӏа? Сэ жэуапыр къызэфтакъым сэ. 39, ара? Акӏэ тӏэкӏу пытщэжынси, мис а Хьеракълым жиӏахэм щыщу щхьэхуэу къыхэбгъэщу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам мис а бегъымбару къигъэкӏуахэм я кӏэух, я кӏэухыр зэрыхъумрэ мыдрей абыхэм къапэщӏэт, къапэщӏэувэ цӏыхухэм я кӏэухыр зэрыхъум, абыи зыхегъэкӏ ӏуэхур. Мис Муса алейхьиссэлам и хъыбарыр фощӏэ. Адрей бегъымбархэм я хъыбархэр фощӏэ, Къурӏэным къыщокӏуэ. Ахэм я кӏэухыр зэрыхъуари, мыдрей абыхэм къебийхэр зэрыхъуар икӏи. Итӏанэ Дэлаӏилу н-нубууэ жерикӏи щӏэныгъэлӏхэм ятхауэ щыӏэ тхылъ щхьэхуэхэр, бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэ нэщэнэхэр жарикӏи. Мис ар нэхъ кууэ нэхъ зджын, нэхъыбэ абы теухуауэ сщӏэнщ жыпӏэу щытмэ, ахэм уеплъыж хъуну. Итӏанэ, мис мыхэр къэхъуну, мыхэр къэхъунукъым сэ сщӏэрэ жаӏэу куэд жаӏауэ щыӏэт, ара? Мис ахэри а зэрыжаӏа дыдэм хуэдэу зэрыхъуар. Итӏанэ къахьа диныр фӏы защӏэу, хъер защӏэу зэрызэхэлъыр, зы псалъэм адрейр икъутэжу щымыту, мис ауэдэу зэгъэкӏуауэ зэрыщытыр абыи куэд къегъэлъагъуэ. Зы щӏэныгъэлӏ едауэт нэгъуэщӏ дин зезыхьэ гуэрми, сыт уэ мыуэдэ диныр щӏызепхьэ жерикӏи еупщӏати, сэ ар щӏызесхьэр мис моду бегъымбар Алыхьым къигъэкӏуа, мис мыхьэр бгъэдэлъ, мыхьэр бгъэдэлъ, мыхьэр бгъэдэлъ, аращ жери. Нтӏэ абы бгъэдэлъ дыдэхэр Дэ ди бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, мис мыхэр ауэдэ дыдэу бгъэдэлъу, уеблэмэ абы щӏигъужу мыхьэри бгъэдэлъу, абы щӏигъужу сэ си еужькӏи бегъымбар къэкӏуэжынукъым, жери къыджиӏащ, жерикӏи кӏуапӏи жапӏи имыту иубыдауэ щытащ зыгуэр. Яни бегъымбар жыпӏэу зыгуэр уи фӏэщ щыхъукӏэ, Уи фӏэщ щӏэхъур мырауэ щытмэ, а уи фӏэщ щӏэхъур мис дэ ди бегъымбарым псори ар бгъэдэлъщ. Абы ищӏыӏужкӏэ иужь дыдэу ар къызэригъэкӏуар ди фӏэщ мэхъу, ар езым къыджиӏэжа, иужькӏи нэгъуэщӏ щыӏэжынукъым. Жерикӏи, мис абы уегупсысу щытмэ, уегупсысу щытмэ, абы куэд хэлъщ. Итӏанэ мыри жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа диныр уи фӏэщ мыхъуу щытмэ, езы Аллаху Тэхьэлами хуэмыфащэ иупэсауэ, Аллаху Тэхьэлам лей зэрихьэ хуэдэу, и ӏуэхущӏафэхэми а ӏущагъ жыхуаӏэр хэмылъ хуэдэу зыпкърыбоху. Езы Аллаху Тэхьэлам хуэпсалъэ мэхъу жаӏэ. Занщӏэу зыгуэр дэбгъуа хуэдэ мэхъу жаӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыху гуэр къэунэхуа зы бегъымбарщ жерикӏи. Алыхьым и цӏэкӏэ мэпсалъэ, мор хьэлэлщ, мыдрейр хьэрэмщ жеӏэ, мыр фардщ, мыдрейр фардкъым жеӏэ. Япэ щыӏа динхэр икӏи зэрахъуэкӏа ари щыӏэжкъым жеӏэ. Мыдкӏэ цӏыхухэм икӏи мыр пэжым тетщ, мыр пэжым теткъым жиӏэу, уеблэмэ жиӏэ къудей мыхъуу ӏуэхум ткӏиягъэр хилъхьэм зэуэдэу ябгъэдэлъщ. Ищӏу хъуар икӏи Ищӏу хъуари, мыр сэ сэраӏым къызбгъэдэкӏыр, сэраӏым мыр зейр, мыр Алыхь Тэхьэлам езым къызжиӏэурэ сигъащӏэуращ, жерикӏи, мис ауэдэу жеӏэ. Абы ищӏыӏужкӏэ и ӏуэхури мэкӏуатэ, хэхъуэ зэпыт фӏэкӏа, ефӏакӏуэ зэпыт фӏэкӏа нэгъуэщӏу хъу. Ищӏу хъуари, жытӏауэ Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏащ, мыр сэраӏым, жри жеӏэ. Мыдрей къыпэщӏэувауэ къыпэщӏэтхэр псори лъэныкъуэ ирегъэз. Мис ауэдэурэ илъэс тӏощӏрэ щым и кӏуэцӏкӏэ мис ауэдэу ефӏакӏуэ зэпыту йокӏуэкӏ. Мис ар ауэдэу Аллаху Тэхьэлам ар къимыгъэувыӏэу, къызэтримыгъэувыӏэу, ауэдэу ефӏакӏуэ зэпыту пцӏы къытрилъхьэу утыку зыгуэр итыныр, ар Алыхьым къезэгъкъым, ара и къаруми, и ӏущагъми, нэгъуэщӏми. Хуит ищӏа ауэдэу цӏыху утыкум иригъэтыныр. Ара? Ар дунейм ехыжа иужькӏи къэувыӏакъым. Нобэ къыздэсым а диным зиужьу нэхъыбэ мыхъумэ, нэхъ мащӏэ мыхъум, мис ауэдэ защӏэурэ йокӏуэкӏ. Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр абы зыгуэр хэлъурэ, ара? Абы зыгуэр хэлъурэ. Цӏыху щыӏэ-тӏэ, цӏыху къэунэхур икӏи зыщӏыпӏэ нос и ӏуэхур икӏи къэувыӏэжу, кӏуэдыжу, абдей къыщынэжу. Ар зыжысӏэр мес-тӏэ, мыуэдэри щыӏа, мыуэдэри щыӏа, мыуэдэри щыӏа, мыбыхэм яхузэфӏэкӏа, лей ӏэджи зэрахьа, нэгъуэщӏа. Мес дэрикӏи Алыхьыр къытхуэупса, ар ауэдэ гуэркӏэра, мы къэралым Сталин жыпӏэми нэгъуэщӏ жыпӏэми икӏи ӏэджи диӏа дэ. Ауэ дэнэ здынэсар я ӏуэху? Зыщӏыпӏи нэсакъым. Аращи, мобырэ мыбырэ зэхуэдэ. Ари сытмикӏи ӏуэхум хэлъщ. Тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь хъуа бегъымбарыгъэм и ӏуэхур абы дыхэкӏыу щытмэ, адэкӏэ иманым и рукнхэм щыщу Аллаху Тэхьэлам къригъэха тхылъхэр уи фӏэщ хъун жиӏэм тӏэкӏу дыхыхьэу зэпкърытхын хуея нобэ. Абы щыщу тхылъ псор зэпкърытхынукъым, атӏэ дэ нэхъ зи гугъу тщӏынур сытра? Къурӏэн лъапӏэра, ар Аллаху Тэхьэлам и псалъэу, а псалъэр езы Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщу, ар къагъэщӏа жаӏэхэм хуэмыдэу, цӏыхум имыпсалъэу, мэлэӏичым имыпсалъэу зэрыщытыр, мис апхуэдэу ахэм нэхъ зэпкърыхауэ и гугъу тщӏын ди гугъат, ауэ зэман къытхуэна. Мы жытӏам теухуауэ зыгуэр зыщӏэупщӏэн щыӏэ? Къурӏэн дыдэр бегъымбарыгъэм и нэщэнэу ауэдэу къэтпсэлъмэ дыщыуэну? Ауэ уеблэмэ ар ипэ дыдэ иту жыпӏэ хъуну. Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам и бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ, мис а мугьджизэхэм я нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ Къурӏэныр езыр. Къурӏэныр езыр, абы и зэхэлъыкӏэр, и къэпсэлъыкӏэ къудейр икӏи абы и кӏуэцӏым итым и гугъу мыщӏыххэ. Тэмэм. Ди благъэ ӏыхьлыхэм тӏэкӏу зэдауэ гуэр къыщытхьэм дей, дин унафэхэм теухуауэ тӏэкӏу къыщыдэныкъуэкъухэм дей, зыгуэр яжепӏэну, зыгуэр къагурыбгъэӏуэн иужь уихьа нэужь, кӏуауэ къэкӏуэжа щыӏэкъым, жаӏэурэ апхуэдэ псалъэ шынагъуэхэр къыщапсэлъ къохъу. Теухуауэ тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏу, мис мыр нэхъ жеӏыпхъэ, ауэдэу жызыӏэм, мыуэдэу жытӏэмэ, тӏэкӏу нэхъ гурыӏуэгъуэ хъужыну, и ӏуэхур нэхъ тэмэм хъужыну жыпӏэу ауэдэ зыгуэр щыӏэмэ къыджеӏэ. Абы и гугъу тщӏа куэдрэ мы ӏуэху. Абы пэж дыдэу зыри кӏуакъым, зыри къикӏыжакъым. Аращи, дэ езым зыгуэр къыдбгъэдэкӏыу зыри тхужыӏэну. Дэ дыкъэтӏысрэ мис кхъэм дей мис мыр къыщекӏуэкӏыну, кхъэ гӏэзаб щыӏэну, мэлэӏичхэр къеупщӏыжыну, адэкӏи къагъэтэджыжыну, мыхьэр къекӏуэкӏыну жытӏэу щытмэ, цӏыху ар жытӏар къызыхэтхар зымыщӏэм жиӏэнур уэ абы ущыӏауэ ара къыбжиӏэнур. Мис иджысту укъэтӏысрэ Америкэм къыщекӏуэкӏ зэхэтыкӏэ нэгъуэщӏ сыт адрей модрей зыкъом жыпӏэу щытмэ, къыбжиӏэну ауэ ущыӏа абы жиӏэу. Ауэ ущыӏэн хуей ӏэмал имыӏэу зыгуэр жыпӏэжын щхьа. Абы щыӏа гуэрым къыбжиӏэж хъуну ар. Абы щыӏа гуэрым къыбжиӏэж хъуну. Дэ дэ зыгуэр щыжытӏэм и дей, абы щыӏам хуэдэу щӏэныгъэ зиӏэ, ауэдэ щӏэныгъэ Алыхьым къызыбгъэдилъхьам къыбгъэдэкӏыу дыпсалъэура, ар жытӏэура. Мис ар тӏэкӏу пэублэ хуэщӏын хуейуэра къыщӏэкӏын, ауэдэ гуэр щыжытӏэм дей къызыгурымыӏуэнум и дей занщӏэу къитхыу зыри жыдмыӏэу. Мыр мыра зэрыщытыр Аллаху Тэхьэлам мыр цӏыхухэм къахихри лӏыкӏуэу къигъэкӏуа, Аллахьым абы къригъэщӏар жытӏыжура, дэ нэгъуэщӏ зыри хэтлъхьэм, хэтхыр. Жытӏэну мис ахэр псори цӏыхум бгъэдэтлъхьэ пэтрэ итӏаникӏи ауэдэ зыгуэр жиӏэмэ, шынагъуэ ӏуэхур. Ауэ нэхъыбэу ар щӏыжаӏэр мис ар ящӏэӏым ара а зэкӏэлъыкӏуэкӏыр и къежьапӏэр. Сыт а жепӏэу? Тэмэм. Нэгъуэщӏ сыт? Сыт жиӏа? Къурӏэным нэхъ пэжщ, абы и псалъэ къудейр хурикъуну, мис адэ-анэм апхуэдэ вопрос гуэр яту щытмэ, ара жысӏэ. Алыхьым и псалъэщ абы уи фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мис а Къурӏэныр дэ Аллахь Тэхьэлам зэрипсалъэр къагурыгъэӏуэн хуей. Мис а иджы къэс жытӏар ауэдэ зыгуэр, ар Аллахьым зэрипсалъэр я фӏэщ хъун хуэдэу ябгъэдэлъхьэн хуей ар. Ар жиӏэски зэхэтыкӏэр. Апхуэдизу фыщыгубзыгъэкӏэ жа цӏыхухэр, хотя бы зы аят закъуэ создать хуэхъунурэ нэхъ кӏэщӏ дыдэ къащтэ. Дэ абы и гугъу тщӏыну Аллахьым жиӏэмэ, дэрс къакӏуэу Къурӏэныр Аллахьым и псалъэщ жиӏэм дей абы и гугъу тщӏыну. Жэнэти псори описывать ещӏ, абы уи фӏэщ зэрымыхъун щыӏэкъым. Сыт жиӏа? Хейр. Аллахьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд.